Салам алейк, гьуьрметлу юлдашар. Гьелбетда, эхиримжи 15-20 сан къене виридаз малум я, алишверишдин туьквенар, ихьтин маса базаяр артух хьанва районда, са районда ваъ, уьлкведа вири чкайра, адахъ галаз сад хьиз чи райондани эцигунар кьиле физва. Гьелбетда, им хъсан кӀвалах я, гьар жуван кьил хуьда, жува къазанмишнавай 5 манат хизандиз бес жедайвал. Гьа са вахтунда бязи инсанри чпин эцигунар закондихъ галаз кьадайвал, яни архитектурадин вичин чка къалурна, гьи къайдада эцигдатӀа, ибур хуьн тийизвай дуьшуьшарни, гьелбетда, гьалтиз тушиз туш. Къе чун ихьтин нубатдин рейд авунва райондин архитектурадин капитан рекьяй эцигунрин ва ЖКХ-дин управленидин начальник Мустафаев Мустафа Абузарычни галаз. Мустафа Абузарыч, чун исятда нубатдин са ихьтин объектдал ала. Заз куьне лагьана кӀанзава, ихьтин законсуз эцигунар гзаф авани, абурун кьисмет гьихьтин жеда гележегда? Чухсагъул, Агьмед стха. Гьуьрметлу юлдашар, чи районда эхиримжи вахтара, гьелбетда, и объектар гзаф жезва эцигунар. Ну, гзаф дуьшуьшар жезва, объектар самовольнодаказ эцигнавайбурни. Къайдаяр хуьн тийизвай, генеральный план авай шей я, проект авай шей я, вичин проект соблюдать тавуна, проект гваз хьайилани. Даже вахтар жезва, проект авачиз эцигна, ахпа чи документар патахъай геле къведай вахтар гзаф жезва. Ну, лугьун лазим я, эхиримжи вахтара чна лагьана гъавурда туна, что это незаконно, это неправильно, дуьз соблюдать авач лагьана, гьахьтин ксар ава гзаф. Ну, чна общем районда къачурла, къецин къуз чна 280-дахъ агакьна предписанияр ганва. Гьабурукай письменно гана, абуру 153 ава. Са 30 чка чпи устранить авунвайбур ава. Ахпа чун материал суддиз гайи материаларни ава чна, са муьжуьд материал судда ава, са вад материал исятда гьазурна сносдин материал гун патахъай. Судди решениени акъудна са бязи незаконнодаказ гъавурда кьун тавур ихьтин дуьшуьшра. Кьвед-пуд магазиндиз сносдин решенияр акъудна. Амма абурни исятда на рассмотрении ава. Ну, чна лагьана гъавурда кьазвай ксарни ава жа. Им язва чун исятда алайди объект, магазин эцигна куьтягьнавай тир, и касди Рахманов Арсен, ЦӀийи хуьряй. Гьада чна атана инал гъавурда туна, валлагь, има дуьз къайдадик хьанач, им сад-мад кьулухъди эцигна кӀанда. Им проект соблюдать авач, им агъадахъ галаз есть красная линия, есть вичин нормативар. Са къайда хвена кӀанда лагьайла, кас гъавурда кьуна. Ида исятда алай вичин магазин чукӀурна, гила кьулухъ хутахзава, соблюдать авун патахъай. Гьа икӀ исятда авуна Къазмайрални чукӀурнавай са магазин ава, рекьин вини патай. И рекьин агъа патай са магазин чукӀурнава. Сада вагон къахчунва. Ихьтинбур авазва исятда алай вахтунда са вад-ругуд чка. Яваш-яваш чаз аквазва, халкьар гъавурда кьазва. Ихьтин закондихъ галаз кьадай къайда туькӀуьрзава. Эцигнавай ксарни къвез хъфизва, валлагь, заз документар туькӀуьриз кӀанзава, гьикӀ къахчуда ийида лагьана. ГьакӀ рейдовый мероприятия чна постоянно тухузва, гъавурда кьаз яваш-яваш дегишвилер жезва районда. Заз ихьтин, икӀ гъавурда кьазвай ксариз, икӀ чпин хушуналди чукӀурна хутахзавайбуруз рикӀин сидкьидай чухсагъул лугьуз кӀанзава, чпиз чавай жедай куьмекар чна ийида, ну, гъавурда кьун кӀанда. Ма гьам са къецин кьван кӀвалах туш, ви къелай ухтин ви асилриз, аялриз, хтулриз, муькуьбуруз ихьтин недай, фу недай чкаяр я. Чи хас здание михьи чукӀурна туш, ну, соблюдать авун кӀанда къайдаярни. Ну, исятда ихьтин кӀвалахар тухун патал сифте меслят авун кӀанзава. Сифте меслят авуна, атана вичин проект къачуна, вичин специалист авайди, гьам атана чкадал, яни вичин параметрар къалурна, координатар ийидай шей я. Ну, исятда требованияр законарни дегишвилер хьанва. Чаз лугьузва, вот къе хтанва закон, Госдумадин решение хтанва. Эгер объект алаз хьана хьайитӀа, вилик квай чка адан благоустроить авун хьайитӀа, объект не принимать в эксплуатацию. Это в первую очередь освещение хьана кӀанда, благоустроить авун кӀанда вилик квай чкаяр. Постоянно михьивал хьана кӀанда. Гьар са касди чир хьана кӀанда, вичин магазин вилик квай чка рекьин юкьвал алай полосадал кьван, гьам обязаны постоянно михьивал хуьниз. Ихьтин къайдаяр ийизва. Ну, гьелбетда, эхиримжи вахтара халкьар гъавурда кьазва. Ну, яваш-яваш, яваш-яваш ихьтин кӀвалахар чна, заз чидай гьалда, вири гъавурда кьада, яваш дегишвилер жеда. Чаз и массовый информациядин такьатрай хабар жезвайвал, ихьтин кӀвалахар неинки са чи районда, са чи Дагъустанда, уьлкведа вири чкайра физва. Вири чкайра физва. Ида къачуртӀа, Махачкъала чаз чизва, кӀуьд этаждин, кӀуьд мертебадин кӀвалер чукӀурзава. Гьа икӀ са шумуд абур. ЧукӀурзава, дуьз я. Эгер чара авач ма, эгер незаконнодаказ кьадай къайда туш, законсуздаказ эцигнавай объектар обязательно исятда решенияр ава суддин, суддин решениедалди чукӀурзава. Авазвайди я. ГьакӀ ма за тӀалабзава виридавай, и эцигзавай ксаривай, атана меслят авуна, къачуна законный документ, меслят хьайи къайдада эцигун.